Bienvenido a Duerme con Historias. Escucha, relájate y duerme. Había una vez, hace mucho tiempo, en un lugar donde los días transcurrían con la misma calma con la que el agua de un río recorre las piedras lisas de su cauce, un pequeño pueblo rodeado de campos de trigo que se extendían en todas las direcciones hasta donde alcanzaba la vista, campos dorados en verano, campos verdes y tiernos en primavera, campos dormidos bajo una delgada capa de escarcha en invierno. Y aquel pueblo no tenía nombre, o quizás lo tuvo alguna vez y se fue perdiendo con los años, porque la gente que vivía allí no necesitaba nombrarlo, simplemente lo llamaban el pueblo, como si no existiera otro lugar en el mundo, y en cierto modo para ellos no existía, porque todo lo que necesitaban estaba allí, en aquellas pocas casas de piedra y madera, en aquellas calles de tierra suave, en aquel río que pasaba despacio junto al borde del pueblo, llevando consigo el murmullo constante del agua que viaja sin prisa hacia ningún lugar en particular. Y junto a ese río, justo donde la corriente hacía una curva suave como la curva de una mano abierta, se levantaba un molino de madera, un molino viejo y firme que había estado allí desde que cualquiera pudiera recordar, y antes de eso también, porque los abuelos de quienes vivían en el pueblo ya contaban que el molino estaba allí cuando ellos nacieron, como si hubiera crecido del suelo igual que crecen los árboles, lentamente, sin que nadie lo notara, hasta convertirse en parte del paisaje, en parte del río, en parte del aire mismo que se respiraba en aquel lugar. Y el molino tenía una gran rueda de madera que giraba despacio, siempre despacio, empujada por la corriente del río, y esa rueda producía un sonido grave y constante, un sonido profundo que se mezclaba con el murmullo del agua, un crujir lento de tablas y ejes que se repetía una y otra vez, siempre igual, siempre tranquilo, como el latido de un corazón enorme y paciente que nunca se detenía. El molinero era un hombre callado, de manos grandes y cubiertas de harina, un hombre que se levantaba cada mañana antes de que el sol apareciera sobre los campos, cuando el cielo todavía era de un azul oscuro y profundo salpicado de las últimas estrellas, y caminaba desde su casa que estaba justo al lado del molino, apenas unos pasos sobre la tierra húmeda del amanecer, y abría la puerta del molino con un gesto que había repetido tantas veces que ya no necesitaba pensar en él, un gesto tan natural como respirar, y al abrir la puerta lo recibía el olor del grano y la madera, un olor seco y dulce que llenaba todo el interior del molino, un olor que se había acumulado durante años y años, capa sobre capa, como si cada saco de trigo que había pasado por aquel lugar hubiera dejado una pequeña parte de sí mismo en las paredes, en el suelo, en las vigas del techo, y aquel olor era para el molinero como el olor de su propia casa, como el olor de su propia vida, porque no conocía otro mundo más allá de aquel molino y aquel río, y aquellos campos que se extendían bajo el cielo amplio y sereno. Cada mañana, el molinero revisaba las piedras de moler, dos grandes piedras circulares que descansaban una sobre la otra en el centro del molino, piedras pesadas y lisas que giraban una contra la otra con un movimiento lento y constante, triturando el grano hasta convertirlo en harina fina y suave, y el sonido de esas piedras girando era un sonido bajo y continuo, un rumor sordo que se sentía más en el pecho que en los oídos, un sonido que formaba parte del silencio del pueblo de la misma manera en que el canto de los pájaros formaba parte del amanecer, y el molinero escuchaba ese sonido mientras trabajaba, mientras vertía el grano en la tolva de madera que lo dejaba caer poco a poco entre las piedras, y el grano caía con un susurro suave, un susurro como el de la arena que se desliza entre los dedos, un sonido pequeño y delicado que se repetía sin cesar mientras las piedras giraban y la rueda del molino seguía moviéndose empujada por el río, y todo aquello funcionaba junto, el agua y la madera y la piedra y el grano, como las partes de un ser vivo que respira y trabaja sin esfuerzo, sin prisa, sin necesidad de que nadie le diga qué hacer. Los campesinos del pueblo comenzaban a llegar cuando el sol ya estaba un poco más alto, cuando la luz de la mañana se volvía dorada y tibia sobre los campos de trigo, y llegaban caminando junto a sus carros de madera, carros pequeños tirados por bueyes lentos y pacientes, carros que llevaban sacos de grano apilados con cuidado, y las ruedas de esos carros producían un crujido suave sobre la tierra del camino, un crujido rítmico que se mezclaba con el sonido de los pasos de los bueyes y con el tintineo de las cadenas y los arneses, y los campesinos caminaban junto a sus carros sin hablar mucho, porque la mañana era un momento para estar en silencio, para escuchar el mundo despertarse, para sentir el aire fresco en la cara y el olor de la tierra mojada por el rocío, y cuando llegaban al molino saludaban al molinero con un gesto de la cabeza o con unas pocas palabras tranquilas, y dejaban sus sacos junto a la puerta y se sentaban a esperar en un banco de madera que había al lado del molino,
bajo la sombra de un viejo sauce que crecía junto al río. Un sauce de ramas largas y flexibles que se mecían con la brisa como cortinas verdes y suaves, y allí esperaban mientras el molinero trabajaba, mientras el grano se convertía en harina, y el tiempo pasaba despacio, tan despacio como la corriente del río, tan despacio como las nubes que cruzaban el cielo sin que nadie las apurara. A veces, mientras esperaban, los campesinos hablaban entre ellos en voz baja sobre las cosas sencillas de la vida, sobre cómo estaban los campos, sobre cuándo vendría la lluvia, sobre cómo habían dormido sus hijos la noche anterior. Y esas conversaciones eran tranquilas y lentas, como todo en aquel lugar, y no tenían ninguna urgencia, ningún propósito más allá de llenar el tiempo con la compañía de otro ser humano. Y a veces no hablaban en absoluto, y simplemente se quedaban sentados en silencio, escuchando el sonido del agua y el crujir de la rueda del molino y el canto lejano de los pájaros. Y ese silencio no era incómodo ni vacío, era un silencio lleno de cosas, lleno del sonido del mundo funcionando a su propio ritmo. Y los campesinos se sentían bien en ese silencio, se sentían seguros y en paz, como si el molino y el río y el sauce los protegieran de todo lo que pudiera preocuparlos. El molinero trabajaba durante toda la mañana, vertiendo grano en la tolva, recogiendo la harina que salía de entre las piedras, llenando sacos con sus manos grandes y cuidadosas, y cada movimiento que hacía era un movimiento que había hecho miles de veces antes, un movimiento aprendido no de un libro ni de una lección, sino del propio cuerpo, de los propios músculos que recordaban lo que la mente ya no necesitaba pensar, y había en ese trabajo una belleza silenciosa, una elegancia que no buscaba ser vista ni admirada, simplemente existía, como existe la elegancia del río al fluir o del viento al mover las espigas del trigo. Y el molinero no pensaba en esas cosas, no pensaba en la belleza de su trabajo ni en el significado de lo que hacía, simplemente lo hacía, con la misma naturalidad con la que el sol sale cada mañana y se pone cada tarde, y eso era suficiente, eso era todo lo que necesitaba. Cuando llegaba el mediodía, el sol estaba alto y el aire se volvía cálido y pesado, y la luz entraba por las ventanas pequeñas del molino en rayos oblicuos que iluminaban las partículas de harina que flotaban en el aire como una niebla dorada y fina, y el molinero se detenía un momento para comer algo sencillo, un trozo de pan hecho con la harina de su propio molino, un poco de queso, unas frutas del huerto que crecía detrás de su casa, y comía sentado en el umbral de la puerta del molino con los pies sobre la tierra tibia, mirando el río que seguía pasando frente a él con su murmullo constante, y la rueda del molino seguía girando aunque él no estuviera trabajando, porque el río no se detenía nunca. Y ese movimiento continuo era reconfortante, como la presencia de un amigo que está siempre ahí sin que haga falta pedírselo. Y el molinero masticaba su pan despacio y sentía el sol en la cara y escuchaba los sonidos del mundo a su alrededor, los pájaros en los árboles, el agua en el río, el viento en los campos, y todo estaba bien. Todo estaba exactamente como debía estar. Por las tardes el trabajo continuaba, pero con un ritmo aún más lento, porque las tardes en aquel pueblo eran largas y perezosas, especialmente en verano, cuando el calor hacía que todo se moviera con una languidez agradable, como si el mundo entero estuviera medio dormido, y los campesinos que todavía no habían recogido su harina venían a buscarla caminando despacio por el camino, con sus carros vacíos que ahora crujían de una manera diferente, más ligera, y cargaban los sacos de harina con cuidado, y se despedían del molinero con las mismas pocas palabras tranquilas con las que lo habían saludado por la mañana, y emprendían el camino de regreso a sus casas, y las ruedas de sus carros dejaban surcos suaves en la tierra del camino, surcos que el viento y la lluvia borrarían pronto, para que al día siguiente pudieran hacerse nuevos surcos iguales a los anteriores, en un ciclo que se repetía sin fin y sin cansancio. Y las tardes se alargaban y la luz del sol se volvía más suave, más anaranjada, más inclinada, y las sombras se estiraban sobre los campos de trigo como dedos largos y oscuros que señalaban hacia el este, y el trigo se movía con el viento de la tarde produciendo un sonido que era casi como una respiración, como si los campos estuvieran vivos y respiraran despacio, inhalando y exhalando con cada ráfaga de brisa, y ese sonido era uno de los sonidos más hermosos que podían escucharse en aquel lugar. Un sonido que los niños del pueblo conocían desde antes de poder caminar, porque lo escuchaban a través de las paredes de sus casas mientras dormían en sus cunas, y ese sonido se quedaba dentro de ellos para siempre, como un recuerdo que no se puede poner en palabras, pero que siempre está ahí, en algún lugar profundo del corazón. Al caer la tarde, el molinero limpiaba el molino con movimientos lentos y metódicos, barría la harina que había quedado en el suelo,
revisaba los engranajes de madera que conectaban la rueda con las piedras de moler, pasaba la mano por las superficies de las piedras para sentir si seguían lisas y parejas, y todo eso lo hacía con una paciencia infinita, como si no existiera ningún lugar al que tuviera que ir, ninguna otra cosa que tuviera que hacer, y en verdad no la había, porque su vida era él. Molino. Y el molino era su vida, y eso no era una prisión ni una carga, era simplemente la manera en que las cosas eran, la manera en que siempre habían sido, y había en esa simplicidad una paz profunda que no necesitaba ser explicada ni justificada. Cuando el sol se ponía y el cielo se teñía de colores suaves, de rosas y violetas y naranjas que se iban desvaneciendo poco a poco hasta convertirse en el azul profundo de la noche, el molinero cerraba la puerta del molino y caminaba los pocos pasos que lo separaban de su casa, y entraba en ella y encendía una vela, y la luz de esa vela iluminaba una habitación pequeña y sencilla, con una mesa de madera y una silla y una cama con mantas gruesas y suaves, y el molinero se sentaba a cenar algo, ligero, quizás un poco de sopa caliente, quizás un trozo más de pan con algo de miel, y mientras cenaba podía escuchar todavía el sonido de la rueda del molino girando afuera, porque el río seguía empujándola incluso de noche, y ese sonido era para él como una canción de cuna, un sonido que lo acompañaba mientras se preparaba para dormir, que lo envolvía como una manta de sonido suave y constante, y cuando se acostaba en su cama y cerraba los ojos, el último sonido que escuchaba antes de quedarse dormido era ese, el crujir lento y rítmico de la madera, el murmullo del agua, la rueda girando, girando, girando en la oscuridad, y el pueblo entero dormía mientras el molino seguía trabajando en la noche, no moliendo grano, porque no había nadie para alimentar las piedras, pero la rueda seguía girando porque el río no sabía detenerse, y ese sonido se extendía por el pueblo silencioso como una presencia protectora, como un latido que le recordaba a todo el mundo, incluso en sueños, que el molino estaba ahí, que el río estaba ahí, que todo seguía funcionando como siempre, y los niños dormían en sus camas escuchando ese sonido sin saberlo, y los ancianos dormían en las suyas recordando ese mismo sonido desde su infancia, y los perros dormían junto a las puertas de las casas con las orejas relajadas porque no había nada que los alertara, solo el agua y la madera y la noche, y las estrellas brillaban sobre el pueblo con esa claridad que solo se ve cuando no hay otras luces que compitan con ellas, y la luna, cuando estaba llena, iluminaba el río y la rueda del molino con una luz plateada y fría que hacía que todo pareciera un sueño dentro de otro sueño, un lugar que existía a medio camino entre el mundo real y el mundo de la imaginación. Y así pasaban los días, uno tras otro, con la misma calma, con el mismo ritmo, y las semanas se convertían en meses, y los meses en estaciones, y cada estación traía sus propios sonidos y sus propios colores al pueblo y al molino, y en primavera los campos se llenaban de un verde tierno y brillante, y el río crecía un poco con las lluvias, y la rueda del molino giraba con un poco más de fuerza, y los pájaros volvían de donde quiera que hubieran estado durante el invierno y llenaban los árboles con sus cantos, y el aire olía a tierra mojada y a flores silvestres que crecían en los bordes de los caminos, pequeñas flores blancas y amarillas y violetas que nadie había plantado pero que aparecían cada año como un regalo. Y los campesinos preparaban la tierra para la siembra con sus arados de madera tirados por bueyes, y las semillas caían en los surcos con un sonido apenas perceptible, como un susurro, y la tierra las cubría y las protegía y las alimentaba, y todo aquello sucedía sin esfuerzo, aparente como si la primavera supiera exactamente qué hacer sin que nadie se lo dijera. Y en verano los campos de trigo crecían altos y dorados bajo un sol generoso que calentaba la tierra y el aire y las piedras de las casas, y el trigo se mecía con el viento produciendo ese sonido de respiración que era como la voz del campo. Y los días eran largos y luminosos, y el molinero trabajaba desde el amanecer hasta el atardecer con la misma paciencia de siempre, y el sudor le corría por la frente y se lo secaba con el dorso de la mano, dejando una marca de harina en su piel, y los campesinos llegaban con más grano que en otras estaciones porque la cosecha de verano era la más abundante y había una alegría tranquila en el pueblo, una satisfacción callada de saber que habría suficiente pan para todos durante los meses que venían, y las noches de verano eran tibias y las familias se sentaban afuera de sus casas después de cenar, en bancos de madera junto a las puertas, y hablaban en voz baja mientras las luciérnagas parpadeaban sobre los campos como estrellas que hubieran bajado del cielo a pasear. Y llegaba el otoño con sus colores profundos, y las hojas de los árboles se teñían de dorado y rojo y marrón, y caían lentamente, girando en el aire como si bailaran una danza muy lenta antes de posarse en el suelo, y el río arrastraba algunas de esas hojas consigo, y la rueda del molino las recogía en su giro y las dejaba caer al otro lado, y el aire se volvía más fresco y olía a leña y a tierra húmeda, y las mañanas tenían una niebla baja
que se extendía sobre los campos como una sábana blanca y suave que el sol iba levantando poco a poco a medida que subía en el cielo. Y en esas mañanas de niebla, el molino parecía flotar en el aire, como si estuviera suspendido entre el cielo y la tierra, y el sonido de la rueda se escuchaba amortiguado, más suave, como si la niebla lo envolviera y lo suavizara, y los campesinos caminaban hacia el molino envueltos en esa niebla con sus carros de grano, apareciendo lentamente como figuras en un sueño, y todo tenía un aire de misterio, suave y agradable, un misterio sin peligro, un misterio hecho solo de belleza y silencio. Y luego venía el invierno, y los campos se quedaban vacíos y quietos bajo un cielo gris y bajo, y a veces nevaba, y la nieve cubría todo con un manto blanco que hacía que el mundo pareciera nuevo y limpio, y el molino se cubría de nieve también, y la rueda seguía girando porque el río no se congelaba del todo, solo se hacía más lento, más espeso, y el sonido de la rueda cambiaba un poco en invierno, se hacía más pesado, más grave, como si el frío le diera una voz diferente, y el molinero encendía una pequeña estufa de hierro dentro del molino para calentarse mientras trabajaba, y el humo salía por una chimenea delgada que sobresalía del techo y se mezclaba con el aire frío del invierno. Y los campesinos que venían al molino en invierno traían menos grano, porque la cosecha ya había pasado, y los sacos que quedaban eran los últimos de la temporada, y se quedaban un rato más dentro del molino, calentándose junto a la estufa, hablando poco, escuchando el sonido de las piedras y el grano y el agua, y el molinero les ofrecía a veces un poco de sidra caliente que hacía con las manzanas del otoño, y la bebían despacio dejando que el calor les bajara por el pecho, y afuera la nieve seguía cayendo sin ruido, cubriendo el mundo un poco más con cada hora que pasaba. Y cada estación era diferente, y era la misma, porque los colores cambiaban y las temperaturas cambiaban, y los sonidos cambiaban un poco, pero el ritmo de la vida seguía siendo el mismo. El molino seguía girando, el río seguía fluyendo, el molinero seguía trabajando, los campesinos seguían trayendo su grano y llevándose su harina. Y había en esa repetición algo profundamente reconfortante, algo que les decía a todos que el mundo era un lugar seguro y predecible, un lugar donde las cosas sucedían, como debían suceder, sin sorpresas, sin sobresaltos. Y esa seguridad era como una manta que cubría al pueblo entero, una manta hecha de rutinas y costumbres y sonidos familiares que los protegía del miedo y la incertidumbre. Hubo un tiempo, muchos años antes, en que el molino era atendido por otro molinero, el padre del molinero actual, un hombre que se parecía mucho a su hijo, con las mismas manos grandes y el mismo rostro callado, y antes de él había sido el abuelo, y antes del abuelo otro hombre cuyo nombre ya nadie recordaba, pero cuyas manos habían tocado las mismas piedras y la misma madera, y había algo hermoso en esa cadena de personas que se extendía hacia atrás en el tiempo, cada una de ellas haciendo el mismo trabajo en el mismo lugar, cada una de ellas escuchando el mismo sonido de la rueda girando, cada una de ellas sintiendo la misma harina entre los dedos. Y esa cadena no se sentía como una obligación, sino como un regalo, como una herencia que pasaba de padre a hijo, no solo en forma de conocimiento y habilidad, sino también en forma de paz, de pertenencia, de saber que uno tiene un lugar en el mundo y que ese lugar es exactamente donde debe estar. El padre del molinero actual le había enseñado todo lo que sabía sin muchas palabras, porque las cosas que importaban no se enseñaban con palabras, sino con el ejemplo, con la repetición, con la presencia silenciosa de alguien que sabe lo que hace y lo hace bien. Y el joven molinero había aprendido observando a su padre, observando cómo vertía el grano, cómo ajustaba las piedras, cómo escuchaba el sonido del molino para saber si todo funcionaba correctamente, porque el molino hablaba, a su manera, con sus crujidos y sus rumores, y un buen molinero sabía escucharlo y entender lo que decía. Sabía cuándo una piedra necesitaba ser afilada, cuándo un engranaje necesitaba ser reemplazado, cuándo la rueda necesitaba un poco de grasa en su eje. Y todo eso se aprendía con el tiempo, con la paciencia, con los años de estar ahí, día tras día, escuchando, observando, sintiendo. Y ahora el molinero actual tenía un hijo, un niño pequeño que todavía no sabía nada de grano, ni de piedras, ni de engranajes, pero que ya pasaba horas sentado en el suelo del molino, jugando con puñados de harina, dibujando formas en el polvo blanco con sus dedos pequeños, y el molinero lo miraba de vez en cuando mientras trabajaba, y sentía una ternura tranquila al ver a su hijo en ese lugar, porque sabía que algún día ese niño haría lo mismo que él estaba haciendo, que sus manos aprenderían, los mismos gestos, que sus oídos aprenderían a escuchar la voz del molino, y eso le daba una sensación de continuidad, de que las cosas seguirían como siempre después de que él ya no estuviera. Y esa sensación era reconfortante, como el sonido del agua y la madera, como el olor del grano y la harina. El niño solía quedarse dormido en el molino, acurrucado en un rincón sobre unos sacos de grano,
arrullado por el sonido constante de la rueda y las piedras, y el molinero lo cubría con una manta y seguía trabajando en silencio, y el niño dormía profundamente, con la tranquilidad de quien está exactamente donde debe estar, en el lugar más seguro del mundo, y su respiración suave se mezclaba con los otros sonidos del molino, con el agua y la madera y la piedra, y todo aquello formaba una sinfonía de calma, una música sin melodía que era más hermosa que cualquier canción, porque era la música de la vida misma, la música de las cosas que simplemente son. Las mujeres del pueblo también venían al molino a veces, no solo a buscar harina, sino también a sentarse un rato junto al río, a lavar ropa en la orilla, a hablar entre ellas mientras el agua corría a sus pies y sus voces se mezclaban con el sonido del río y del molino, creando un murmullo agradable, un sonido de comunidad, de cercanía, de vidas que se entrelazan como los hilos de una tela, y a veces traían a sus hijos pequeños que jugaban cerca del agua, recogiendo piedras lisas del fondo del río, tirándolas al agua para verlas saltar sobre la superficie, y las risas de los niños eran un sonido que no alteraba la paz del lugar, sino que la completaba. Porque la paz verdadera no es la ausencia de sonido, sino la presencia de sonidos que armonizan entre sí, que se acompañan, que no compiten. Y el río seguía su camino, siempre el mismo camino, pasando junto al molino, empujando la rueda, llevándose consigo las hojas caídas y los reflejos del cielo, y a veces un pez saltaba en la superficie del agua y creaba una serie de ondas circulares que se expandían lentamente hasta desaparecer. Y esas ondas eran como los días, que se expandían y se desvanecían uno tras otro sin dejar más huella que la memoria de quienes los habían vivido. Y el río no sabía nada de memorias, ni de días, ni de estaciones, el río simplemente fluía. Y en ese fluir había una lección que nadie necesitaba aprender porque todos la sentían sin saberlo. La lección de que la vida es movimiento, un movimiento suave y continuo que no necesita dirección ni propósito para ser hermoso. Había un viejo en el pueblo, el más viejo de todos, que recordaba cosas que nadie más recordaba, que recordaba cuando el sauce junto al molino era apenas un arbolito delgado y frágil, cuando las piedras de moler eran nuevas y no tenían las marcas del uso que ahora las surcaban como arrugas en un rostro anciano. Y ese viejo venía al molino casi todos los días, no porque necesitara harina, sino porque le gustaba estar allí. Le gustaba sentarse en el banco bajo el sauce y cerrar los ojos y escuchar el sonido de la rueda. Y decía que ese sonido era el mismo que había escuchado cuando era niño, exactamente el mismo, como si el tiempo no hubiera pasado, como si todo siguiera igual que siempre, y en cierto modo tenía razón, porque aunque las personas cambiaban y envejecían y eran reemplazadas por otras personas, el molino seguía ahí, el río seguía ahí, el sonido seguía ahí, y eso era algo que estaba más allá del tiempo, algo que pertenecía a un orden más grande y más tranquilo que el orden de las vidas humanas. El viejo le contaba historias al hijo del molinero cuando el niño se sentaba a su lado, historias lentas y suaves sobre cómo era el pueblo cuando él era joven, sobre los inviernos que habían sido más fríos y los veranos que habían sido más calurosos, sobre las personas que ya no estaban pero que habían vivido allí, en esas mismas casas, caminando por esos mismos caminos, trayendo su grano al mismo molino, y el niño escuchaba con los ojos muy abiertos, no porque las historias fueran emocionantes o sorprendentes, sino porque había algo en la voz del viejo que era como el sonido del molino, algo constante y tranquilo que invitaba a quedarse quieto y a escuchar, y las historias no tenían principio ni final claros, eran más bien como el río, fluían de un recuerdo a otro sin prisa, sin rumbo, y a veces el viejo se quedaba callado en medio de una historia y miraba al río durante un largo rato, y el niño esperaba en silencio, y luego el viejo continuaba como si no se hubiera detenido, como si el silencio fuera parte de la historia, y quizás lo era. Por las noches, cuando todo el pueblo dormía y el único sonido era el de la rueda del molino girando en la oscuridad, los animales del campo salían de sus escondites y se acercaban al río a beber. Ciervos de ojos grandes y brillantes, conejos que movían sus narices con rapidez, búhos que volaban sin hacer ruido entre los árboles, y todos ellos convivían con el molino sin temerlo, porque el molino era para ellos tan parte del paisaje como los árboles y las piedras y el río mismo. Y los ciervos bebían agua junto a la rueda sin inmutarse por su giro constante, y los búhos se posaban en el techo del molino y miraban la noche desde allí con sus ojos redondos y sabios, y los conejos se escondían en las hierbas altas que crecían junto a las paredes del molino, y todo aquel mundo nocturno existía en perfecta armonía, cada criatura en su lugar, cada sonido en su momento, y la luna iluminaba todo con su luz suave, y el río brillaba como un camino de plata, y la rueda del molino seguía girando, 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 y amanecía otra vez como siempre,
como cada día desde el principio de los tiempos, y la primera luz del sol tocaba los campos de trigo y los hacía brillar con un resplandor dorado que duraba solo unos minutos, pero que era de una belleza que no se podía describir con palabras. Y el molinero abría los ojos en su cama y escuchaba el sonido de la rueda y sabía que era hora de levantarse, y se levantaba con la misma calma con la que se había acostado, sin prisa, sin resistencia, y se lavaba la cara con agua fría del río y se ponía su ropa de trabajo, ropa gastada y suave que olía a harina y a madera, y caminaba hasta el molino, y abría la puerta, y el olor familiar lo recibía otra vez, y las piedras esperaban, y la tolva esperaba, y el grano esperaba, y todo estaba listo para empezar un nuevo día que sería igual al anterior y diferente también, porque ningún día es exactamente igual a otro, aunque todos se parezcan, porque la luz cambia un poco, y el viento sopla de una dirección diferente, y los pájaros cantan una canción ligeramente distinta, y esos pequeños cambios son los que hacen que la vida sea siempre nueva, siempre fresca, incluso cuando parece que nada cambia. Los domingos el molinero no trabajaba, y el molino descansaba, aunque la rueda seguía girando porque el río no conocía los domingos, y el molinero pasaba esos días con su familia, con su esposa que horneaba pan en un horno de piedra junto a la casa, y el olor del pan recién hecho se extendía por el aire y se mezclaba con el olor de los campos y del río. Y era un olor que hacía sentir que todo estaba bien, que la vida era buena, que no faltaba nada, y el molinero y su esposa y su hijo comían juntos en la mesa de madera de su cocina, y la luz entraba por la ventana y caía sobre la mesa y sobre el pan y sobre sus manos, y todo era sencillo y todo era suficiente. Por las tardes de domingo el pueblo se reunía a veces cerca del molino, en un prado que había junto al río. Y los niños jugaban y los adultos conversaban y alguien tocaba una flauta de madera con una melodía simple y repetitiva que se mezclaba con el sonido del agua y del molino, y esa melodía no era alegre ni triste, era simplemente suave, como todo en aquel lugar, y la gente escuchaba con los ojos medio cerrados, dejándose llevar por la música y por el calor del sol de la tarde, y algunos se quedaban dormidos sobre la hierba, arrullados por la flauta y por el río, y nadie los despertaba porque dormir bajo el sol junto al sonido del agua era uno de los placeres más grandes que la vida podía ofrecer. Un placer que no costaba nada y que no se agotaba nunca. Y los años pasaban, y el niño que jugaba con harina en el suelo del molino creció y se convirtió en un joven, y luego en un hombre. Y su padre le fue enseñando poco a poco el oficio del molinero, con la misma paciencia con la que su propio padre se lo había enseñado a él, sin muchas palabras, con el ejemplo, con la repetición, con la presencia silenciosa y constante, y el joven aprendió a escuchar la voz del molino, a sentir la textura de la harina entre los dedos para saber si estaba bien molida, a ajustar las piedras con precisión, a cuidar la rueda y los engranajes, y cada cosa que aprendía era como una raíz que lo ataba un poco más a ese lugar, a ese río, a ese molino que había sido de su padre y de su abuelo, y de todos los que vinieron antes. Y llegó un día, que fue como cualquier otro día, en que el molinero viejo se sentó en el banco bajo el sauce y le dijo a su hijo que el molino era suyo ahora, y lo dijo sin solemnidad ni tristeza, como quien dice que mañana lloverá o que el trigo está creciendo bien. Y el hijo asintió con la cabeza y entró en el molino y comenzó a trabajar. Y el padre se quedó sentado en el banco escuchando el sonido de la rueda, el mismo sonido de siempre, y sonrió levemente, porque sabía que las cosas seguirían como siempre habían sido, que la cadena no se rompería, que el molino seguiría girando mucho después de que él ya no estuviera para escucharlo. Y el nuevo molinero trabajaba con las mismas manos y los mismos gestos que su padre, y los campesinos seguían viniendo con sus carros de grano, los hijos de aquellos campesinos que habían venido cuando él era niño, y todo era igual y todo era nuevo, como el río, que es siempre el mismo río, aunque el agua que lleva nunca sea la misma. Y esa paradoja sencilla era la esencia de la vida en aquel pueblo, la esencia de la vida junto al molino, una vida que fluía como el agua, siempre hacia adelante, siempre en el mismo cauce, siempre con el mismo murmullo suave y constante. Las noches seguían siendo profundas y silenciosas, llenas de estrellas que brillaban sobre el pueblo como pequeñas lámparas encendidas por alguien muy lejano y muy paciente, y el molino seguía girando en la oscuridad, su rueda produciendo ese crujido lento y rítmico que era como el pulso del pueblo. Y las familias dormían en sus camas calientes, y los animales dormían en sus establos, y los pájaros dormían en sus nidos, y todo el mundo descansaba mientras el río y el molino seguían despiertos, velando por todos como guardianes silenciosos que nunca se cansaban.
Y si alguien hubiera podido ver el pueblo desde muy arriba, desde el cielo, habría visto un pequeño grupo de casas rodeado de campos que se extendían en todas las direcciones, y un río delgado que brillaba bajo la luz de la luna, y junto al río una estructura de madera con una rueda que giraba despacio, y habría visto que todo aquello era muy pequeño, casi insignificante, comparado con la inmensidad del mundo, pero también habría sentido que había en esa pequeñez algo infinitamente valioso, algo que no se podía medir ni pesar ni contar. Algo que tenía que ver con la manera en que las personas y la tierra y el agua y el trabajo se entrelazaban para crear una vida que era simple y al mismo tiempo profundamente rica. Una vida que no necesitaba ser extraordinaria para ser buena. El trigo seguía creciendo en los campos cada año, alimentado por el sol y la lluvia, y los campesinos lo cosechaban con sus hoces cuando estaba maduro, cortando las espigas con un gesto rítmico que producía un sonido seco y suave, y ataban el trigo en gavillas que dejaban secar al sol antes de separar el grano de la paja, y luego llevaban el grano al molino en sus carros de madera, y el molinero lo convertía en harina, y las mujeres del pueblo hacían pan con esa harina, y las familias comían ese pan en sus mesas, y todo aquel proceso era un ciclo perfecto que no tenía principio ni final, un ciclo que se alimentaba a sí mismo como la rueda del molino se alimentaba del río, sin esfuerzo, sin desperdicio, sin nada que sobrara ni nada que faltara. Y había algo sagrado en ese ciclo, aunque nadie lo llamara así, algo que conectaba la tierra con el cielo, el trabajo con el descanso, el día con la noche, la siembra con la cosecha, los padres con los hijos, algo que hacía que cada gesto tuviera sentido, que cada esfuerzo tuviera su recompensa, que cada amanecer trajera la promesa de un día que valdría la pena vivir, no porque fuera diferente de los demás, sino porque era parte de esa cadena interminable de días que formaban la vida, la misma, vida que habían vivido los abuelos y que vivirían los nietos, una vida tejida con los hilos simples del trabajo y el descanso, de la luz y la sombra, del sonido y el silencio. Y en las noches más calladas, cuando incluso el viento se detenía y los campos estaban perfectamente quietos, el sonido del molino se escuchaba con una claridad especial, como si viniera de todas partes a la vez, como si estuviera dentro de las casas y fuera de ellas al mismo tiempo, como si estuviera dentro de las personas mismas, en su pecho, en su respiración, en el ritmo de sus corazones, y ese sonido era lo último que se escuchaba al cerrar los ojos, un sonido que decía sin palabras que todo estaba bien, que la noche pasaría y el sol volvería a salir, que el río seguiría fluyendo y la rueda seguiría girando, y que no había nada de qué preocuparse, nada que temer, nada que resolver, solo descansar, solo soltar, solo dejarse llevar por la corriente suave del sueño como el agua se deja llevar por la corriente del río. Y los sueños de las personas del pueblo eran sueños tranquilos, sueños hechos de los mismos paisajes que veían durante el día, campos de trigo bajo un cielo azul, el río brillando al sol, la rueda del molino girando despacio, los caminos de tierra que conectaban las casas con el molino y el molino con los campos. Y en esos sueños no pasaba nada especial, simplemente el mundo seguía existiendo, hermoso y tranquilo, y las personas caminaban por él sin prisa, sin destino, simplemente caminaban, y eso era suficiente, eso era todo. La harina que producía el molino era una harina blanca y suave, con un olor dulce que se quedaba en las manos después de tocarla. Y cuando las mujeres del pueblo la mezclaban con agua y levadura para hacer pan, la masa se volvía elástica y tibia bajo sus manos. Y la amasaban sobre mesas de madera con movimientos rítmicos que eran casi iguales a los movimientos del molinero cuando vertía el grano. Movimientos aprendidos no de un libro sino del cuerpo, de la memoria de los músculos, de la repetición de muchos años. Y mientras amasaban cantaban a veces canciones suaves y lentas que sus madres les habían enseñado, canciones sin letra a veces, solo melodías que se repetían una y otra vez como el giro de la rueda del molino. Y el olor del pan en el horno llenaba las casas y salía por las puertas y las ventanas y se extendía por las calles del pueblo. Y ese olor era quizás el olor más reconfortante del mundo, un olor que significaba hogar, que significaba calor, que significaba que alguien se había tomado el tiempo de convertir el grano del campo en algo que alimentaría a su familia. Y así, desde el campo hasta la mesa, desde la semilla hasta el pan, todo pasaba por el molino. Todo dependía de él. Y el molino lo sabía de alguna manera. O quizás no lo sabía porque era solo madera y piedra y agua. Pero si hubiera podido saber, habría sabido que era importante, que era necesario, que sin él las cosas no serían las mismas, y habría sabido también que no estaba solo, que tenía al río que lo alimentaba, y al molinero que lo cuidaba, y a los campesinos que le traían grano, y al pueblo entero que dependía de él.
y todo aquello formaba una red de conexiones invisibles que mantenía unido al pueblo como las raíces de un árbol mantienen unida la tierra. Y ahora, mientras la noche avanza y las estrellas giran lentamente sobre el pueblo dormido, el molino sigue ahí, como siempre, con su rueda girando en la oscuridad, con su sonido constante que es como una voz que dice que todo está bien, que el mundo sigue su curso, que no hay nada que hacer excepto descansar, y el río sigue fluyendo junto a él, llevando consigo el reflejo de las estrellas, y los campos de trigo descansan bajo la noche, esperando al sol del amanecer para volver a brillar, y el molinero duerme en su cama, con las manos todavía ligeramente cubiertas de harina, y su hijo duerme en la habitación de al lado, soñando quizás con el molino, con el río, con el sonido del grano cayendo entre las piedras, y todo el pueblo duerme, todo descansa, todo está en paz, y la rueda gira, despacio con su crujido suave, y el agua murmura al pasar, y el viento sopla apenas sobre los campos dormidos, y los pájaros duermen en las ramas de los árboles con las cabezas escondidas bajo las alas, y la luna se mueve lentamente por el cielo como si ella también estuviera medio dormida, y la noche es larga y profunda y acogedora como una manta que cubre al mundo entero, y no hay nada que temer en esta noche, ni en ninguna noche, porque el molino está ahí, porque el río está ahí, porque las cosas siguen como siempre han sido y como siempre serán, girando, fluyendo, descansando en un ciclo interminable de calma y quietud. Y si pudieras escuchar ahora mismo, con los ojos cerrados, podrías oír el sonido del agua moviendo la rueda, ese murmullo constante que es como la respiración del mundo, y podrías oír el crujir lento de la madera, ese sonido grave y profundo que es como el latido de un corazón antiguo y paciente, y podrías oír el silencio entre los sonidos, ese silencio que no es vacío sino lleno, lleno de paz, lleno de descanso, lleno de la promesa de que mañana será un buen día, igual que hoy fue un buen día, igual que ayer fue un buen día. Y así, con esos sonidos en los oídos y esa calma en el corazón, podrías dejarte llevar, como el agua se deja llevar por el río, como las hojas se dejan llevar por el viento, como el grano se deja caer entre las piedras del molino, suavemente, lentamente, sin esfuerzo, sin resistencia, hasta llegar a ese lugar donde todo es silencio y todo es descanso, ese lugar donde los sueños esperan con los brazos abiertos para recibirte y llevarte a un mundo hecho de campos, dorados y ríos tranquilos y molinos que giran despacio bajo la luz de la luna, y la rueda gira, y el agua murmura, y la noche te envuelve, y todo está bien, todo está en calma, todo descansa, y tú también puedes descansar ahora. Puedes cerrar los ojos y soltar el día y dejarte llevar por el sueño, como el pueblo se deja llevar por la noche, como el molino se deja llevar por el río, despacio, despacio hasta que no hay nada más que paz, nada más que silencio, nada más que el sonido lejano y suave de una rueda de madera que gira y gira y gira en un lugar donde el tiempo no tiene prisa y el descanso no tiene fin.